Yani şöyle, birbirinden ayrı öyküler ama aynı zamanda bütünlüklüler. Yani bunu bir roman olarak da sunsan zaten şekil olarak farklı bir şey yapıyor. Hı hı. Roman olduğuna ikna olabilirdi belki okuyucudan. Ben şöyle bir şey yapmaya çalışıyorum. Yani şiir diye bir şey vardır. Onu şairler bilir. Ben şair değilim. Şiir bir yere kadar severim. Bir yerden sonra şiir kabul edemiyorum. Yani zihnim, algım kabul etmek istemiyor. Çeşitli nedenlerden dolayı. Şiir bulaşık bezine benziyor der T.S. Eliot. Yanlış mıyım? Siz daha iyi bilirsiniz Diyan Hanım. Estağfurullah. İngiliz edebiyatı sonuçta. Öyle der ve çok da doğru der. Ama kurmaca meselesi biraz daha farklı. Bence kurmacada herhangi bir tür falan yok. Bizi kandırdılar şimdiye kadar. Yani öyküymüş, romanmış. Tabii bunlar güzel. Öykücüyüm ben falan. Yani şey gibi takım takım işte birincilik. Ben futbolu çok severim. Hadi futboldan örnekler vermeyi severim. Mantığa uymasa da. Birincilik, ikincilik, şu takım, gençler, paf falan filan. Öyle bir şey yok. Öykücüyüm. Hayır anlatıyorsun sadece. Romancıyım. Hayır sadece yaptığın şey anlatmak. Yani bunu benim gibi çok rahat konuşabilen insan değilsin. Ses tonundan falan rahatsız oluyorsun. Yazmayı tercih ediyorsun. Herkese de istediğin gibi paylaşamıyorsun. Yazmayı tercih ediyorsun. yazınca da bir şey oluşturmuş oluyorsun. Bu dünyadan o dünyaya kaçıyorsun. Ve bu çok keyifli bir şey değil mi? Evet keyifli bir şey. Küçükken girmesi yasaklanan bir bodrum katı vardır böyle. Oradan bahçeye çıkılır. Normal bahçeye çıkmak yerine oradan dolaşmak benim daha çok hoşuma giderdi. Mutlaka senin de yani sizin de okura sen mi demeliyim, siz mi demeliyim bilmiyorum ya. Nihan diyeyim ben gene. Yani senin de daha çok hoşuna giderdi. Yani o arka taraflardan hoplayıp zıplamak. Çünkü sana farklı bir gerçek duygusu yaşatıyor ve bu bir heyecan. Kim heyecandan olmak ister ki? O yüzden öykü, roman bunlar güzel şeyler tabii ki bunları böyle isimlendirmek ama benim orada yapmaya çalıştığım şey bizim editörler, arkadaşlar da oyun oynamışlar sağ olsunlar. Arkaya şey yazmışlar. Roman işte atıyorum kitabın yayın evindeki sırasına göre. Roman 13, öykü 15, bilmem mit kurgu 5 falan filan gibi şeyler yazmışlar. Demek istediğimi de doğru anlamış kim yapmışsa onu herhalde. Ama yapanı yakalayacağım. 3 kişi var şu an zanlı. Yani baktığımızda ben de bilmiyorum roman mı öykü mü? Gerçekten bilmiyorum. Hani nasıl cevaplayacağımı bilmiyorum bunu. Herhalde anlattım sadece.